ขอเจริญพรท่านสาธุชนผู้ใฝ่ใจปฏิบัติทุกท่าน พระปัญญาบารมีนั้น ถือว่าเป็นพระธรรมหมวดพิเศษ ตามคติของพุทธศาสนานิกายเถรวาท คือนิกายที่ชาวไทยเรานับถืออยู่ในขณะนี้ พระปัญญาบารมีนั้น เป็นอธิษฐานบารมีที่สิทธัตถะสมณเจ้า ได้ทรงอธิษฐานปฏิบัติ เพื่อเอาชนะต่อพระยามารธิราช ในขณะที่พระองค์ทรงปฏิบัติฝึกจิต ภาคเพียรเพื่อการตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระปัญญาบารมีนั้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พุทธกรณธรรม ซึ่งพระยามาราธิราชต้องพ่ายแพ้ไป และสิทธัตถะสมณเจ้า ก็ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หรือพระพุทธเจ้าของชาวโลกของเราจนปัจจุบัน พระบารมี 30 ทัศนั้น มีทั้งสิ้น 10 ข้อ แต่พระองค์ได้ทรงอธิษฐานเพื่อการปฏิบัติไว้เป็นสามขั้นตอนดังนี้ การปฏิบัติขั้นต้น คือขั้นบารมี มุ่งการปฏิบัติหรือเสียสละอันเนื่องด้วยสิ่งนอกกายของพระองค์เอง คือวัตถุและทรัพย์สินคารต่างๆ ขั้นกลาง คืออุปบารมี มุ่งการปฏิบัติหรือเสียสละสิ่งที่อยู่ภายในกายของพระองค์เอง อันเนื่องด้วยเลือดเนื้อและอวัยวะต่างๆ และขั้นสูงสุด คือขั้นปรมัตถบารมี ทรงมุ่งการปฏิบัติหรือเสียสละอันเนื่องด้วยชีวิต นี่คือการอธิษฐานจิต เพื่อฝึกจิตให้มีความสงบเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง จนสามารถเอาชนะต่อความสับสนวุ่นวาย และสิ่งรบกวนต่างๆ ที่อยู่รอบกายได้ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า Cittaṃ santaṃ sukhāvahaṃ. จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ดังที่สิทธัตถะสมณเจ้า ซึ่งมีจิตอันสงบด้วยพระปัญญาบารมี จึงได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่สุด บรรดาบูรพาจารย์ทั้งหลายท่านกล่าวว่า ผู้ใดก็ตาม หากหมั่นฝึกฝนปฏิบัติและท่องบนอยู่เป็นนิจ ย่อมชนะแก่เภทภัยทั้งปวง ดังพระสมณเจ้าพุทธเจ้าได้ทรงชนะแก่พระยามาราธิราชมาแล้วเป็นต้น ดังนั้นจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย จงได้สดับรับฟังให้สม่ำเสมอ และฝึกฝนปฏิบัติอยู่เป็นนิจ ก็จักบังเกิดสัพพมงคลแก่ท่าน และบุคคลที่ท่านรักตลอดไป ขอเจริญพร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. paññāyupeto sugato vītarāgo āsayajeco dassañāṇadharo yo lokanātho tiṭṭhaṃ va cittena hantvāna pāpaṃ sugataṃ sirasā namāmi. Dānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dānaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dānaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi arahantaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Sīlapāramīsampanno itipi so bhagavā. Sīlaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Sīlaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Nekkhammapāramīsampanno itipi so bhagavā. Nekkhammaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Nekkhammaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Paññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Paññāupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Paññāparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Viriyapāramīsampanno itipi so bhagavā. Viriyaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Viriyaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi lokavidū vata so bhagavā. Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokavidaṃ sirasā namāmi. Khantipāramīsampanno itipi so bhagavā. Khantiupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Khantiparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi anuttaro vata so bhagavā. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ sirasā namāmi. Saccapāramīsampanno itipi so bhagavā. Saccaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Saccaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi purisadammasārathi vata so bhagavā. Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. Purisadammasārathi sirasā namāmi. Adhiṭṭhānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhāna upapāramī sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Mettāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettā upapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettā paramatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Upekkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Upekkhā upapāramī sampanno itipi so bhagavā. Upekkhā paramatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasampanno gato so bhagavā. Itipi bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ sirasā namāmi. Etesaṃ ānubhāvena sabbantarāyā vinassantu sabbadā ti.